Alahiri KTV ndameti makupasira ni maprogramu hapa mwambao. Tabanga ni share, like, komanso musaiwale kupanga subscribe kuti zambiri zikupeza ni mosavuta. Odasogolera muziko munamati ifeti kala ntendere wina aliyense akhanima tonse ziko latirira mula tonse kodi tikulira mula tonse kodi iyeyo atazakhala okumvera anthu chifukwa anthu ndiye mabwana ake kodi pakali pano bwana ndi Chakwera kapena bwana ndi anthu kodi pakali pano Chakwera waganiza bwanji kuti azayitana maphunzisi azayitana anthu azikapasa ndrama maloji mukhandi ku State House ndi chifukwa chani akufuna atipeperese abwerere pamenepa ndiye unkhumbawo mbale wako ngatanga kapezeke pamenepo ndiye ni nkhumbayo. Ndikuti programu ini nkhumba ku State House lisali ujeni ndani uyu Chakwera nkhumba Richard Chimondo Banda nkhumba Ohowa Nkaka nkhumba Kolini Nzamba nkhumba Nanse Tembo nkhumba Jesse Kabwira nkhumba Gotani Hara nkhumba Zikhale Ng'oma nkhumba Moses Kunkuyu nkhumba Thabo Chakaka Nyerenda nkhumba ndani awakezi Nsukwa nkhumba uyu ndani uyu Gospel Kazako nkhumba nama uyu ndani uyu nkhumba ndiye zaunjikana nkhumba ku State House zili manyi kobo ndiye zikungonyatu nkhumba ndiye ku State House kwanunkha kuli manyi bu nkhumbazo sezi kuti ana ife tiphunzirepo kuti MCP ndi MCP kongresi ndi kongresi sizamva imeneyi olokotita nena ifeyo pano singachite kanthu machitidwe ake nda amenewa tiyeni ndimanena pano mosindika kuti itati chizalowe chipani china ndimanenera kuti iweyo ukazalowa iweyo Mulungu akadzakusankha kuti iwe lamulira pano chipani cha kongresi osazalola chibwerere muziko osazalola chizalamulire soziko chipanthu ichi chapanthu ichi ndiye chaononga ndiye chaucha anthu akungophedwa mwakafinyira ndiye pano pazatembenuka anthu aja kugwirisira ntchito masenga sopano kumaphazi nzawo kumeneko ku chipani cha MCP ko akaona kuti aphonyana kuzikwanje ndiye akupitirana mwasing'anga akupitirana sopano ku sataniki angophana atumwa awamba ena amayi awa achisulo angopita mwazizizi koma anthu osatengera kuchipatala ayi ata MCP inenso namuza change golo uladi Musa kuti ukukathera konko iwenso watha achisulo wakukathera konko amene wanso atha iwe Dausi ukukathera konko kwa MCP popeza iwe ndi wang'ona kale ukuthera konko iwenso ndani iwe wapita kumene kwewe Grazida Jeffrey watha maiwe user and dump MCP ima user koma ima kudampa nthawi yake yomweyo nonse inu mulizi nkhumba za jabe asogoleri mukazola manyankhumba mwazola mumakhala ngati mukuyenda muchigoba cha manyankhumbawo ndiye manenedwe anu inuyo manena mu nkhumbamo chikhalidwe chanu inuyo mukupanga cha nkhumbacho nonse ndakuwerenga na pa Grazida Jeffrey simuzanunkhaso kanthu ndipo inu ngati simuzapepesa kwa profesa simuzanunkha kanthu ena inunso ngati mwangochoka kuti khaya uku kula achambo mwagwa kumene koso basi ena inunso kumangochiko ndinu ankhumba ndinu nkhumba inuyo ena inunso ndikufuna ndikuuzeni pano kuti mmakonsiwese wanu simpangamonso kanthu mugwanso chifukwa ifeyo tikati nkhumba timanena kuti oloko konsiwese kwanga kuno kuli nkhumbanso kuno konsiwese yanga ino kuli nkhumbanso kuno ndimanena kuti konsiwese yanga ino ya mulanje ino iyatiye mtramanja ino ikuonesa kuti kunoko maprimary kulibeko kodi chikulepheresa maprimary kuno ndi chani kodi inu ngati kuno ndiye kwabwera ma MP sopano oima independent okha mbwe kodi DPP ndiye ima pati chipani chokondedwachi UDF ndiye ima pati chipani chokondedwachi kodi a UDM simunatumize kuno MP wanu bwana bora mutumize tu ife tivotere winayo chifukwa kuno zifuta savute kuno kwatiye ntramanja kuno kumulanje kwathu kuno MP anthu anatopa nawo ine sini mutchula zina MP wakuti ndi wamkulu wa chipani ndipo ku chipani komuma musamala muma musunga koma kuno ma MP akubwera nda independent wa DPP sanaoneke ndiye kuno kuli honorable Martin Namalenda sanatuluke khaya atopa amuopa wachikulireyo kaya kulali ndine Chimbalanga sanatuluke khaya amuopa wachikulireyo kaya kuli Maikadewere sanatuluke khaya kumuopa wachikulireyo kaya kuli ena ake sanatuluke khaya kumuopa wachikulireyo kaya popeza wachikulireyi amachuka ndiza masengazi wachikulire amachuka ndiza ufitizi ine siningatane ndi wa UDF ine siningatane ndi wa PP ine siningatane ndi wa UTM siningatane ndi wa Mbaku wako siningatane ndi wa chani yawo siningatane ndi wa Prophet Mbewe sali mboma amene yoyo
ameneyo palibe chikumukhuza ameneyoyo ameneyo ndiolira ngati ineyo koma iweyo maliliro ako ukalira mwa uchisiru iweyo kumulirira nzako wa opposition koma nkumamulirira mwa uchisiru ife tizabwera ndi uchisiruwo kuti tikuuze kuti ayi iwenso ni nkhumba iweyo chifukwa programu iyi imalunjika straight kuboma wina aliyense amayidziwa programu ya nkhumba ku State House amanali ku State House wina samamuziwa ndimauza amalawi tinatenga nkhumba kukaisiya ku State House tiyeni tiyesese manya nkhumba anunkha maiko onsewo atizungulira wa Malawi ikulamulidwa ni nkhumba ife timati tatenga chinthu kuti chitilamulire osaziwa kuti chinthu ndi thupi lokha mkatimo muli moyo wa nkhumba nkhumba imayenda ikubulira ndiye ndi makave Brothers chakwera ndi chipani chake cha MCP amene wa ulamuliro wawo ndi wa nkhumbawo chifukwa ngati nkhumba ena amaona ngati kutukana koma pali ena zochita zawo zofanana ni nkhumbazo ndiye nkhumbayo ndiye ndi MCP ni makave Brothers chakwera chifukwa chipani chakuchilamulira ndiye ndi nkhumbayo thupi ndi munthu koma mkati mwa ubongo ndi magazi yake ndawo nkhumba maganizidwe yake ndawo nkhumba nkhumba asogoleri siyang'ana mwamba oloko ndege italilima siyang'ana mwamba asogoleri nde nkhumba oloko uzimenya utenga ndodo wikwapule ikafuna kutembenuka imatembenuka thupi lonse ndiye nkhumba imeneyo ndiye programu ndi kuti nkhumba ku State House makave Brothers chakwera wanyerako tu ku State House ndiye wanyena pambali ndiye anthu akufuna alowe kumene kwa sanguteko apukuteko manyi tintenga munthu wabwino akalowe kumene koziwa kunyera pa chimbuzi osakhala onyera pambali ndiye inu ndikamakuuzani simmamva ina siningalimbane ndiye awo ngatakulamula boma ndiwo kodi iwo mmene amalowa mboma ayi MCP ni makave Brothers chakwera mukukumbukira mati chani kuti ife tizavotera tizithamanga nawo tizipanga nawo chipongwe chothamangisa Arthur Peter Mutharika mukuziwa zinali chani kodi zimene amatinamiza mukuziwa zinali chani kodi zikanakhala ngati zimene akapanga Professor Arthur Peter Mutharika ndi zimene iwaja akanena ndi mmene akuchitira pakali pano tikanakhala ngati Mulungu amationesa kusogolo kuti kusogolo kwa awatu ngakhale akunena awatu akunama kusogolo kwa zakuonesani izi tikanachita funso langa ndi limene tikanachita tikanamuthamangisa Professor Arthur Peter Mutharika mboma kapati kanangomusiya kuti ipitiriza wachikulire mbaona tu lero anthu akubwera kunena kuti ayi bora ndala yemweyo ndiye iwe uzisusa chifukwa awa zimene analonjeza si zimene akupangazi uloko chimene analonjeza palibe uloko chimodzi chachitika ndiye iweyo ukamakhala ine tu sinimalimbana ndi iweyo ndipo sinzalimbana ndi iweyo ine nimalimbana ndi amene akulamula bomawo ndiye nkhumbazo zimene musasatire amenewo inunso muzakhala ngati nkhumba nangokuchenjezani chifukwa ine munthu akaponda manyi nimapita pamanyipo nkamusangute munthuyo manyi kuti asapake anthu ena amangula mawa asapake nkhumbawo anthu ena ndikukulesani kuti ayi atayena amenewo nkhani yathu pano ndi chakwera ndiye MCP kuti achoka bwanji mboma kodi iwe ngati ukutenga chipani chako kupitisa ku nkhumbako kodi iwe si nkhumba anthu akakunena kuti ndiwe nkhumba uzidandaula chifukwa ngati chipani chili mboma pakali panopa ndi cha MCP ndi makave Brothers chakwera ndiye nkhumbazo iwe ukangotenga chipani chako kupitisa kumeneko iwe ndiwe nkhumba iwe tikamadha kunena kuti ndiwe nkhumba masapota ako wasamadandaule kuti ayi mutinenera bwanji wathu kuti ni nkhumba chifukwa ife pano programu iyi tinapangira andale ndale ndiye ndi amene akulamula boma ngati makave Brothers chakwera ine programu ya nkhumba indiziyipanga kuti iwe ndi nkhumba oloko utamutenga wakoyo kukamuyika ku nkhumbako akhala mgulu la nkhumbalo tisanyengererane pano ine ngati iweyo ungatenge chipani chako kupitisa ku MCP programu ya nkhumba sidingaiseke ineyo kuti nkhumba ku State House chifukwa ngati wakoyo angakaphatikizane ndi chakwera ende amene ali ku State House programu ya nkhumba iyi imukhuza ameneyo chifukwa wakoyonso akhala nkhumba wapita kukadya manyi yake wapita kukadya mikozo yake ameneyo wakoyo ndi nkhumba ameneyo umuuze chonde kuti asogoleri mukakapanga alliance ndi MCP akuti inu ndi chipani chathu tonse ndife nkhumba ndiye iwe ngati sufuna kukhala nkhumba usapiteko musiye msogoleri wako yapite aendere yake iye ni nkhumba basi akadi alimozi ni nkhumbazo basi akunya alimozi ni nkhumbazo basi mwina ma example mukwaona kuti kodi ngati ili nkhumba wakoyo wakapezeka pa nkhumbapo iyeyo si nkhumba ndiye tikanena pano muziti ifahamu ano timanyoza zisogoleri anu chifukwa programu ya nkhumba ku State House ndiye makave Brothers chakwera ndi MCP ndiye mbale wako akakapezeka pa makave Brothers chakwera ndiye MCP yo iyeyo wachipani china iyeyo sakhala nkhumbazo chifukwa waberekedwa ni nkhumbazo ndiye kununkha kwa nkhumbazi zinsikiranso wakoyo anunkhanso ngati nkhumba ameneyo pano pa Lahiri KTV kodi programu ya nkhumbayi yakusangalasani ngati yakusangalasani tapanga ni share like komanso subscribe komanso ngati programu ili bwino kwambiri
perekani chiganizo chanu ku comment section kuti tiziwe mmene inu mulili. Mofaya tili pano kukupasani mapulogalamu osiyanasiyana.